Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nas'aluhu as-sa'adata fid darain. Wassalatu wassalamu ala asyrafil tsaqalain, Sayyidina Muhammadinil mauludi fi fajril itsnain, wa ala alihi wa sahbihil mujahidina ma'ahu fil haramain. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Habaibana al-ahibba, masyayikhanal asfiya, ulama'anal atqiya, asatidzanal a'izza, ashabal fadilah wad dalalah, ashabal karamah wal 'azamah, ajunan para ulama, para kèyaè, ajunan para kèyaè, para ghuru ngajhi, ajunan sadhâjâ tokoh masyarakat, otamaèpon ajunan sè molja Kèyaè Haji Ahmad Hanafi Hasbullah, ajunan sè molja Kèyaè Haji Musyaffa' Ma'mun, sareng sadhâjâ kèyaè, bângaseppo, jhughân ru-ghuru sasembhâ'ân bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè salaghi kaangèlan abdhina notor asma agungngèpon bân sè bângnga, sè tantona ta' ngorangè rassa songkem sembhâ bhâktè abdhina dâ' sadhâjâna, matta'anallahu bi thuli hayatihim. Songkem sembhâ bhâktè kaator dâ' sadhâjâ abdhi naghârâ, kong-langkong patèngghi dhisa Larangan Dâlem, ajunan sè molja Mas Lora Saniman sè malem mangkèn ka'dinto aropa'aghi sohibid da'wah al-'azimah, tor jhughân sadhâjâ tondhun bhâlâ karabhâ pamarènta'anèpon sè insyaallah salaghi mèyara jhughân mertè sadhâjâ maghârsarè kalabân pangèsto atè sè ta' ghâ'-pegghâ' ta' rè-marè. Songkem jembhâr pangghâliyân jhughân kaator dâ' sadhâjâ tan-tarètan Majelis Sholawat Nurul Hikmah. Kong-langkong ajunan sè molja Ustaz Khairun Nas. Ja'alallah yaumakum hadza khairan min amsikum. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ sabhângsa saagama, seppo tor anom, waffaqakumullah. Abhitèr rassa senneng nyelbi' ghubâ dâlem dâdâ, marancak popos kajumambhârân sè bâdâ, kadhi angèn katèghâ ngèrèng sampan ka tengnga saghârâ. Pramèla dhâri ka'dinto pangapora-pangapora, malar moghâ ta' dhâddhi rapa' modhâ, dhâdhâ bhâdhân kaulâ ngambughi dhâdhâ, sè ca'èpon tokar bhângsalan Madhurâna obân, sè tegghes torotèpon bân sarombân. Rassa ta' nyana abâ' takombi' morak bighina sokma, sè kadhâwi dhâbbhuna accem sè salaghi ngodâ cèlo' parana, komancèr rassa ngalècèr, tor gumèccer kaangghuy nyambhugghân talè rassa sè ngangenneng sowarana atè sè nyaghârâ ka'dinto, kantos bhâdhân kaulâ mokka' kabidhân ator ngonjhukkaghi pojhi sokkor dâ' Ghustè Allah sè Maha Ngator attas nè'matèpon sè kadhunong ta' kaokor. Alhamdulillah, anglèbâdhi lajhâr loros jhejjhâr jhârna' na'-na' rahmat nè'mat tor tommi takarsaèpon. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ salaghi bisa jhughân kobâsa, pangghi salèra bârtèla rassa dhâlem sèttong mujalasah kalabân bul-ombul peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan haul sesepuh sè èlampa'aghi sareng sana' bhârâjâ agung Mas Lora Saliman, Larangan Dâlem, Larangan Pakotthan Pamekasan. Rassa abâ' sè ghu ta' satrèya, arantep totor bhâsa sè sakalangkong makobâsa, ngajhung okara sè tongos karamat, angèng sabâris pangèsto shalawat, tor jhughân salam dâ' Nabbhi karamat, pos rajâ è alam kèyamat, arebbhân sadhâjâ ommat Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ghustè sè salaghi apamor mancorong kaonang è man-jhâman, mano' wajè mèlè bighi, pènter soccè budi tèngghi, rassa ta' èlo bâghi bâlâ jhâman. Sadhâjâ ajunan tatarètan tor bhâlâ sabângsa saaghâma, seppo tor anom, waffaqakumullah. Tamaso' bâbâtegghâ manossa èngghi ka'dinto ta' nemmo bhendher, ta' nemmo teppa'. Saèngghâ alako sapanèka sala, alako sapanèka dhâddhi masala. Alako dâ' iyâ kalèro, alako dâ' iyâ èpanglo. Alako jhubâ' èkacaca, alako bhâghus ta' ètèro kèya. Maka tona akkalla sèttong orèng manabi lebur nambhâng pangaleburrâ orèng, loppa dâ' pangaleburrâ Dzat sè Maha Aparèng. Ridhan nas ghayatun la tudrak. Ridhâna manossa tamaso' parkara sè tadâ' konco bhungkèlla. Marè senneng ka anèka, senneng ka ka'dissa'. Marè lebur ka arèya, lebur ka arowa. Marè terro ka ini, pas terro ka itu. Marè ta' marè. Sè la marè aromasa ta' marè. Tongghâlla dhâddhi kalèbun. Sè è dâjâ ngoca' cocok, sè è lao' ngoca' ta' cocok. Aponapa sè cocok mè' ngoca' cocok? Karna sè cocok san bâdâ bhântowan mèlo. Lha, aponapa sè ta' cocok mè' ngoca' ta' cocok? Karna sè ta' cocok san bâdâ bhântowan tasalèp malolo. Maka lambâ' pona bâdâ ulama cè' woro'na, kalonta kawalliyanna, sampè' asma'na èghâbây asma'na sorat è dâlem Al-Qur'anna, Imam Luqman Al-Hakim rahimahullah wa rahimana. Sèttong tempo Imam Luqman mèyos ka pasar asareng pottrana abâkta jhârân. Pangapora, lambâ' ka'dinto tadâ' osomma PCX. Dhâddhi sè bâdâ jhârân X. Dhâddhi mèyos ka pasar abâkta jhârân sareng pottrana. Kèng jhârân ka'dinto ètonton. Apangghi sareng orèng. Arèya sè koca' orèng gendheng, andi' jhârân lo' ètompa'. Eh, ma' kalèro, Cong. Ayo tompa', Cong, sèngko' sè nontona. Pottrana nètènè jhârân, Imam Luqman sè ajhâlân. Apangghi polè sareng orèng. Arèya sè koca' ana' ta' andi' tatakrama. Bâ' dhibi'na nompa' jhârân, rèng towana èpajhâlân. Eh, ma' kalèro polè, Cong. Toron, Cong, sèngko' sè nompa'a. Giliran Imam Luqman nètènè jhârân, pottrana sè ajhâlân. Apangghi polè sareng orèng. Arèya sè koca' rèng towa ta' tao nèser ka ana'na. Ana'na èpajhâlân, bâ' dhibi'na nompa' jhârân. Eh, ma' kalèro polè, Cong. Ayo compa' kaduwâi, akhèrra jhâlân sèttong èkaduwâi, apangghi polè sareng orèng. Arèya sè ngoca' orèng ta' tao nèser ka jhâlân. Jhâ' rèng jhâlân sèttong ètompa' èkaduwâi, akhèrra jhâlânna èpèpol. Lho, carèta rèngkes ka'dinto noduwâghi kadhi ponapa bâbâtegghâ manossa pajhât ta' nemmo bhendher, ta' nemmo teppa'. Maka anglèbâdhi peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ta' osa posang è lèghâna otabâna bingung è tèra'na. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, panduman sè karamat, mongghu sadhâjâ ommat è dhâlem sabbhân sa'at kantos arè kèyamat, jhâ' padhâ'âghi bân Pa' Camat. Èdingngaghi, Man. Tapè sayang, cè' sayangnga, kamajuwân teknologi ampon bânnya' ngayok lalampana Kanjeng Nabi. Buktè. Lastarè maghrib mesthèna ngajhi, aobâ ka nongkrong è kennengngan free wifi. Lastarè asholat mesthèna awirid, aobâ ka neggu' Android. Sabbhân tengnga malem mesthèna atahajjud, aobâ ka gut-margut neng ènggut. Sèyang malem mesthèna mabânnya' istighfar, aobâ ka amaèn gitar. Mesthèna adzikir, "Ya Azim, ya Azim," aobâ ka amaèn game. Apangghi ghuru mesthèna toron, mangkèn aobâ ka mècè' klakson, sambi èlèrèk neng spion. Iyâ torè, akselerasi teknologi terros aghili, tapè lalampana Kanjeng Nabi jhâ' sampè' tingghâllaghi. Manabi lalampana Kanjeng Nabi ampon lo' èkendhâ'i, buktèyaghi kaodi'ân lo' kèra nyamporna'aghi. Thank you. Buktè, sabbhân arè bânnè ashalawat ka Ghustè, tapè colo'na amonyè kalabân anyanyi. Sè èkanyanyi ta' jelas èssèna, jhughân ta' jelas ghunana. Conto, ma' langsung tao. Nèka pon lempo. Woyo, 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 cintaku. Woyo, woyo, apa woyo, woyo ya? Ma' bikin semangat woyo. Bâdâ nyanyian jelas èssèna, tapè ta' jelas ghunana. Conto, Laila Serdin tika tadâ' bhândhingnga. Jelas èssèna, jhâ' Laila cè' raddhinna, tapè napè ghunana, jhâ' tika bânnè lakèna. Mala bâdâ lagu sempat beken, lagu ka'dinto sempat ngetren, iwa' pèyè, iwa' pèyè, iwa' pèyè, nasi jagung. Jhâ' nasi jagung sè èkanyanyi. Coma ta' la compa'. Mala kasdâpa'. Maka jhâman bânnè coma tabâli tapè nyongsang, bânnya' orèng matè-matè karna odi'na posang. Buktè. È compo' abdhina, Gempora Tèmor nyamana, dhi'-kodhi' kampongnga, kèng pangapora abdhina, loppaè ka RT-na. Bâdâ rèng lakè' nompa' sepèdana sambi ngèntèl binèna. Dhing ètanya'aghi èntara dâ' emma bâ'na, ca'na èntara ngarè' ka sabâna. Ollèna ngarè' sassok èsabâ' è adâ'na, sassok èsabâ' è budiyânna, binèna akèntèl toju' ka pangkonna. Abâ, marè ghâs abâsanna. Bilâ dâpa' ka jhâlân sarana, ajhubâli-jhubâ bânnya' bâtona, lakèna ngoca' ka binèna, "Lè', sènga' rebbhâna." Lebbi iman ka rebbhâna ètèmbhâng ka binèna. Bârâs. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ, sabângsa saaghâma seppo Qur'an, hadakumullah. Maka anglèbâdhi ka'dinto mimbar bhâdhân kaulâ èmot dâ' ka dhâbuna Syekh Ahmad ibn Syekh Hijaz Al-Fashili rahimahullah, adhâbuwâghi, ètalètèghi dâri kadhâddhiyânna makhlukèpon Ghustè Allah ka'dinto bâdâ tello' macemma, sè ka'dimma antara sèttong ka sèttongnga tadâ' sè padâ ropana, tapè bisa padâ tèngka ghulina, ropa bhidhâ, tèngka pola bisa padâ. Maka ponapa tello' makhluk kasebbhut? Èngghi ka'dinto sebagai berikut. Sè sapèsan èngghi ka'dinto makhluk sè ècèpta sareng Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala kalabân èparèngè napso malolo tanpa èparèngè akal. Saèngghâ panduman è dhâlem kaodi'ân rè saarèya sè penting nyaman, sè penting asyik, sè penting enjoy, sè penting rileks. Bhendher otabâna bhunten mètorot atoran aghâma, no problem. Ponapa makhluk sè sèttong ka'dinto? Tanto ta' laèn kèbân. Contona, sapè. Sapè nèngalè rebbhâ, langsung èghembi', tanpa mèkkèr pasèra sè andi'. Sapè abhângkangan, ta' sakaèng lambâr cek-lengka'-cekka' neng è bhâdhânna, alèng-lèng dhâddhi salarangan, ta' todus sakalè. Maklum, coma andi' napso, ta' ollè tèro, kèng mon bâdâ sè nèro, berarti bân sapè sapopo. Sè sapèsan. Sè kapèng duwâ', èngghi ka'dinto makhluk sè ècèpta sareng Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala kalabân èparèngè akal malolo tanpa èparèngè napso. Saèngghâ panduman è dhâlem kaodi'ân rè saarèna sè penting notot ka Ghustè Allah, sè penting ngabulâ dâ' Ghustè Allah, sè penting to'at dâ' Ghustè Allah, nyaman lo' nyaman, asyik lo' asyik, enjoy otabâna bhunten, relax or not impossible. Pasèra makhluk sè sèttong ka'dinto? Tanto ta' laèn malaèkat. Malaèkat ta' lebur ka dhunnya, maklum ta' andi' napso. Malaèkat ta' lebur ka nè'-binè', maklum ta' andi' napso. Malaèkat ta' lebur ka pèssè, maklum ta' andi' napso. Malaèkat ta' lebur abisnis, maklum ta' andi' napso. È ka'dimma bâdâ malaèkat bukka' konter? È ka'dimma bâdâ malaèkat ajâgâ dialer? È ka'dimma bâdâ malaèkat meller? Maklum ta' andi' napso, malarat kaangghuy ètèro, manabi kellar nèro, berarti imanna sekken tor koko. Kan saka'dinto. Lho, adapun sè kèng-bingkèng sè nomer tello', èngghi ka'dinto makhluk sè ècèpta sareng Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala kalabân èparèngè napso jhughân èparèngè akal. Saèngghâ panduman è dhâlem kaodi'ân rè saarèna, kadhâng notot dâ' akalla, kadhâng dhâddhi budhâk napsona, kadhâng bhâghus, kadhâng jhubâ', aghumantong situasi dan kondisi. Apa? Mon bâdâ è masjid, mata meddhem, ghârighi' moter-bunteran tasbih, sabâtara bibir, bâca kalabân dzikir dâ' Ghustè Allah sè Maha Qadir, aèng mata ta' kersa embir. È masjid, tapè bilâ ka pasar, caca lècèk ngacenthar, sompa ngapèya. Sabidhâk ghi' ta' ollè. Ta' cokop akala'anna bâdâ kalè. Billahi marè nabâr 90 ghi'. Padahal ta' dhâri nabâr sakalè. Pasèra makhluk sè sèttong ka'dinto? Tanto ta' laèn manossa. Maka manossa manabi napsona mennang, ropana ropa manossa, tapè bâbâtekka bâbâtek kèbân. Manabi sapè nèngalè rebbhâ langsung èghembi', tanpa mèkkèr pasèra sè andi', maklum sapè. Sè andi' binti ajaib, sè mobu sapè. Sè la tao rebbhâna tatangghâna, èpaghemmet tadâ' karèna. Sè la tao hak ra'yat, adâ' èsikat. Sè la tao pèssèna naghârâ, èpalebbhu ka dhâlem sakka. Sè la tao bhâkalla kancana, ghi' èpènta nomer WA-na. Ijinna. Tapè sabhâligghâ, manabi manossa, akalla sè mennang maka ropana ropa manossa, tapè nilaiya mongghu Ghustè Allah lebbi molja ètèmbhâng malaèkat. Alhasil, manossa manabi napsona mennang lebbi ina bân lebbi asor ètèmbhâng kèbân, manossa manabi akalla mennang lebbi molja ètèmbhâng malaèkat. Maka bulân Molod malar moghâ andhâddhiyâghi bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi kabulâ sè ongghu-ongghu ngabulâ dâ' Ghustè Allah sè Maha Molja, kantos akompol sareng Rasulullah, ghu'-lagghu' neng è sowarghâ. Amin, Allahumma. Amin. Tapè sayang, tarètan, orèng maso' sowarghâ ta' cokop abhândhâ amin. Wah, amin, sè pokol-pokol lagi. Orèng maso' sowarghâ panèka bhuto bhândhâ, tongghâlla orèng nyombhâng ka masjid, pernah nyombhâng masjid ta' ènggi? Alhamdulillah, ca'èpon ru-ghuru èdhâbuwâghi, manabi nyombhâng ka masjid, maka manabi maso' sowarghâ nompa' masjid. Neng-enneng è ka'dimma è masjiddhâ, ca'na rajâ kènè'na sombhânganna. Mon nyombhâng dâpa' sajuta, neng è paimaman è bun bârâ' neggu' tasbih awirid, lomo nojjhu sowarghâ, arowa sajuta. Mon 500.000, dâri nyandâr è dâlem èdhâ ta' èdhâ, jhâ' rèng tangghungan ta' sajuta sakalè. Mon 50.000, dâri nyandâr neng è peler è ampèra masjid, cap-kècapan colo'na karna tadâ' roko'na, pangapora Anyo'ona kaloca'an atèèpon sakadhâr madhemmeng ompamana Masjid Al-Falah, ècèddhuk essa kumbang. Arapa mon kumbang, mon pèssè kernèng lo' kèra ngantang. Èocol pèssè kernèng lo' padâ rèng-cantèng, aghuluk ka pèngghir lorong, sè nèngghung mèk langsung adu'a. Mator sakalangkong, Pak Sopir, malar moghâ kèngèng bâbâles dâri Ghustè Allah, sè sakalangkong parajugâ panjhennengngan èdu'aaghi maso' sowarghâ, tor ontok nèng tojjhuwân è dâlem kabâdâ'ân salamet tor bungkol, sabâtar cantèngnga ghi' nyarè kessèna la sèngsal. Allah, adel-peddel dhâddhi salorong, nyarè pèssè, aghuluk ka pèngghir lorong, nyengket ngerebbhâ 500. Ngoca' sè nèngghung cantèng ka sè nèngghung mèghâ, jhâng-jhâng du'ana tè, abâ' arapa? 500. Maka mon nyombhâng 500, panèka neng-enneng è dhâk-pondhâk ghun bâbâ, masjid Mekkah orèng abâ'. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ, sabângsa saagama sakotoran, hadakumullah. Karna rang-terrangan mèsaos bhâdhân kaulâ mator, mangkèn taon 2022, è ka'dimma orèng kabbhi nganggo motor, tapè malarat kaangghuy èator. Jhâman mangkèn panèka jhâman sè nemmo bhâi. Jhâ' rèng senter biyasana ètegghu' è sarajâi. Mangkèn senter èsabâ' èdâi. Ghi' sareng pèttè' apa èjhuwâli, kan sè pentèng èbelli. Orèng ngakan mangkèn èdukalajâi, kan biyasana sè kanan bhâi. Manabi ta' parcajâ talèktèghi, sè kanan mompa' tèngghi, sè kacèr negghu' karubu' sabighi. Lastarè mompa' karubu' ètabângngaghi, tarè padâ nemmo ta' ngakan ghedhâng bâ' bighi. Manabi paèng pacangkodhâi, ta' andhi' panglo, ta' andhi' ghighiri, dâremma karebbhâ tèngghi. Manabi nasèhadhi, pas ngoca' rèng ngakan satèya nga' kakabbhi, ta' rèng maghellè. Maka pantes Abuya Sayyid Muhammad ibn Alawi Al-Maliki rahimahullahu ta'ala adhâbuwâghi, "Al-akhlaqu qablal ilm." Tatakrama kodhu èjhungngaddhâ'aghi ètèmbhâng èlmo pangaonèngan, karna èlmo tanpa tatakrama, èlmona parcoma, pangaonèngan tanpa adab adhâddhiyâghi orèng ta' patè ajhâr. Manabi orèng lambâ', lebbi lebur mabeccè' abâ' ètèmbhâng nompo' èlmo sè ebbhâ. Mangkana orèng lambâ' ghân èkoca' jhubâ' langsung ta' endâ'. Bhidhâ bân rèng mangkèn, ta' ènggi, Bâ? Sè la èkabâlâ jhâ' haram bân makro kalabân ghâghâ, ta' endâ', aghun ètabrak. Dhâddhi rèng lambâ' lebur, istiqomah ngajhi, rèng mangkèn leburan nongkrong è kennengngan free wifi. Rèng lambâ' lebur nyabis ka kèyaè, rèng mangkèn leburan nongkrong è kafe. Rèng lambâ' kalangghâr bhâjheng, rèng mangkèn leburan ka Mobile Legend. Rèng lambâ' lebur jâgâ malem, rèng mangkèn leburan nèngghu sinetron bân film. Rèng lambâ' manabi ènasèhadhi, nondhuk mèrengngaghi. Manabi rèng mangkèn ènasèhadhi, sè bâdâ pèra' nyampolèyaghi, pas ngoca' dina sowarghâna kadhibi'i. Ta' rèng maghellè. La mangkana jhâman lambâ' pona, bâdâ ulama cè' warro'na, kalonta kawalliyanna, Imam Bishr Al-Hafi asma'na, mèyos ka sèttong pasar, kaangghuy nèkanè kabhutowan rè-saarè, tanto neng pasar bâdâ orèng ajhuwâl dhudhun. Mending dhudhun rèya. Èka dhudhun tamaso' jhâjhân pona sè insyaallah generasi milenial ka'dinto sè bhâjâ'aghi bhâkal kaèlangan dhudhun. Mangkana dhân kaulâ nga'-enga' dhâbâ', lambâ' dhâbâ' mangkèn dhâddhi kata, pon. Rèng seppo pona segghut mator sapanèka, "Wes, Cong, jhâ' patè entar ka dhi tèmor. Bâh, apa-napa, è dissa' kennengngan bâri' ampo sakè'. Ta' dumadin mon entarè sakè' ongghu." Lah, aponapa? Jhâman lambâ' bânnya' sètan, bânnya' pocong. Manabi mangkèn, sètan bân pocong ngaèkakan bi' manossana. Napa? Bakso sètan. Nasi pocong. Adâ' sakalè èkakan bi' manossana. Mangkana mèrèng kodhu jhâ' ngakan bakso sètan, bi' pola matadâ' sètan. Lah, Imam Bishr ka'dinto nyemma' ka orèng sè ajhuwâl dhudhul, "Pa', ghân saponapa dhudhul?" Ropana sè ajhuwâl dhudhul kennal tor onèng dâ' ka Imam Bishr ibn Haris Al-Hafi. "Apa, ajunan, Kèyaè? Manabi ajunan kasokan mèrèng èyatorè." "Bârâmpa dhudhulla?" "Bâh, bhunten ta' manabi majâr, Kèyaè, mèrèng èyatorè." "Bârâmpa?" "Bhunten manabi ka ajunan gratis, manabi pajhât kasokan mèrèng èyatorè." Karna pagghun ta' èparèngè onèng arghâna, Imam Bishr bhubhâr ka dâlemma, dhâddhi kadhudhul pèra' ètapak negghu'na. Anè kèrèng lambâ' pona, mon bâdâ gratisan, ta' saparo. Manabi rèng mangkèn bâdâ gratisan, atanya malolo. Ngambâ' sabbhân bâkto. Mon pèra' narèma gratisan, mellè cabbhi ka Sarpao, kabbhi tao. Lha, neng è bâkto sè samè tapè neng è kennengngan sè laèn, pangapora, bâdâ 13 rampok, buru marè arampok, hasèl rampok cè' bânnya'na, lebbi bânnya' ètèmbhâng hasèl rampok malem-malem sabellunna. Maka katowana rampok makompol kanca-kancana, pas neng è base camp-ma, pas ngoca' katowana, "Malem satèya, hasèl rampok cè' bânnya'na, lebbi bânnya' ètèmbhâng hasèl rampok malem-malem sabellunna, maka sèngko' bân bâ'na, ayo apèsta pacè' nyamanna, mellè khomer, bu'-mabu'ân, fly to the sky, terbang ka angkasa luas." Maka sala sèttong rampok panèka èutus ka pasar kaangghuy mellè minuman keras, ngèbâ pèssè 100.000. Dâpa' ka pasar, bâkto ampon malem, tadâ' toko sè mokka'. Tong-sèttongnga toko sè mokka' èngghi ka'dinto toko sè ajhuwâl dudul. Nyander sè rampok, "Ajhuwâl napa, Pa'?" "Dudul." "Ghânèka dudul ma' karè sèttong, Pa'?" "Nèka dudulla ghârus." "Nèka sè sèttong ma' ta' paju?" "Anèka teppa' ka dudul limited edition. Nèka dudul edisi terbatas." "Ma' sanèka, sanapa sakèng arghâna?" "Arghâna dudul nèka sèttong 100.000." "Adhu, ma' cè' larangnga, nyamana dudul limited edition. Ma' saka'dinto, karna dudul nèka ghellâ' marè ètegghu' wali." Ghellâ' Imam Bisyr. "Bâh, wali, wali. Napa wali?" "Wali nèka orèng sè taat ka Ghustè Allah, pas èkalèburi bi' Ghustè Allah. Sèra walina?" "Imam Bisyr ibn Haris Al-Hafi." Maka bi' malèng panèka, bi' rampok panèka, ngambri barokah, èobângè sè nyamana dudul kalabân arghâ 100. Nèka rampok lambâ', Pa', bâdâ tatakrama. Ta' rèng mon malèng-malèng mangkèn nèka sarombângan. Manabi malèng lambâ', tarètan, nèka bâdâ tatakramana, ca'èpon. Bânnè kèng pangalaman. Ca'èpon. Dhâggi' èkasengko mantan malèng. Mon la potongan ta' kèra mantan malèng, Pa'. Bânnya' ghuru. Ca'èpon, ca'èpon, manabi malèng lambâ' nèka bâdâ tatakramana, misalla ngèco'a sèttong compo', nèka mon bâdâ langghârrâ èpaddhu compo'na, burung ta' èkèco' toran, tako' cangcala. Manabi rèng mangkèn malèng, jhâ' rèng makè kotak amal masjid, obus bân kotak-kotak tadâ' sakalè. Ma' tadâ' tatakramana sakalè malèng mangkèn. Lha mangkana bi' rampok panèka ngambri barokah mellè dudul sè pernah èyastanè sareng wali. Èghibâ molè ka kancana sè 11 bighi'. Ollè minuman keras? Adâ'. Satèya bâkto la malem toko notop kabbhi, adâ' sè mokka'. Berarti ta' ollè mellè? Iyâ mellè. Mellè apa? Mellè dudul. Apa? Mon dudul bânnè pesta, guys. Nyaibu. Arapa soson ma' ta' èkabelli jhâjhân laèn? Apa? Arè sè pèkkèr dudul ghân 100.000. Abu, ma' cè' larangnga, jhâ' ghun dudul sèttong. Antos ghâllu. Arè dudul ca'an marè tegghu' wali. Wali, wali. Apa wali? Wali orèng sè tako' ka Ghustè Allah, bân èkalèburi bi' Ghustè Allah. Sapa walina? Imam Bisyr ibn Haris Al-Hafi. Maka katowana rampok panèka ngoca', "Malem satèya, sèngko' nyabisa ka Imam Bisyr ibn Haris Al-Hafi. Kakè noro' iyâ, ta' noro' lakè sokana." "Abâ, jhâ' dâ' iyâ. Mara mon arampok-arampok abhâreng, mon apèsta-apèsta abhâreng, mon atobhât, ayo atobhât abhâreng." La akhèrra 13 rampok panèka nyabis dâ' ka Imam Bisyr ibn Haris Al-Hafi. È ajunanna Imam Bisyr ibn Haris Al-Hafi, 13 rampok atobhât dâ' Ghustè Allah Rabbul Izzati, sè kalabân tobhât 13 rampok ka'dinto sadhâjâna dhâddhi wali. Ècapo' barokana dudul. Coba pola dâri berkat mè' pola bâdâ dudul, Pak. Insyaallah, jhâ' sè bâdâ dudul, mè' dhâddhi wali sadhâjâ. La mangkana malar moghâ lèbât bulân Maulid Nabi, bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ dhâddhiyâ orèng-orèng sè mandhi, kong-langkong bisa apolong sareng Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma amin. Sadhâjâ ajunan, tan-tarètan bhâlâ, sabângsa saagama sapotra anom hadakumullah, maka pangapora nyo'ona sapora, abdhina dhâri Gapora. Abdhina dâteng alèmbâi ta' ngèbâ ghedhâng sanajjhân saabâi, abdhina dâteng ta' ngèbâ lè-ollè, kèng dhâggi' jhâ' kaloppaè ngèbâ lè-ollè, bân mon bisa tambâi polè. Bhunten ghâjâ' jhâ' pamaso' ka atè, bâli pamaso' ka motor. Pola carèta sè kèng-bingkèng ka'dinto dhâddhi lè-ollè pribadi bhâdhân kaulâ mongghu sadhâjâ ajunan, kong-langkong dâ' ka Mas Lora Saliman. Kadhi ponapa carètana? Yuk kita ikuti setelah pariwara berikut. Sèttong tempo Rasulullah mèyos sareng para sahabat. Tanto è tengnga alas, Rasulullah ka'dinto aromasa lapar. Lapar, kan? Oh, la ghellâ', Pak. Ghellâ' dâteng. Lapar, tapè Rasulullah. Insyaallah hadirin sami. Oke, tenang, tenang. Bâdâ pangkon, bâdâ pangan. Lha, è nalèkana Rasulullah ampon aromasa lapar, maka Rasulullah adhâbu dâ' ka para sahabat, "Pasukan diistirahatkan." Maka sadhâjâ sahabat panèka apencar. Bâdâ sè èpaddhu bârâ' dâjâ, bâdâ sè èpaddhu mor dâjâ, bâdâ sè èpaddhu bârâ' lao', bâdâ sè èpaddhu mellao'. Rasulullah dhibi' so-ngaso è bâbâna bungka sampè' Rasulullah tasarèn. Lha, è nalèkana Rasulullah kasarèn, tarètan, Rasulullah ka'dinto tapajhâjhâ, takerjhâ, amarghâ bâdâ rassa nalpè' neng ghuluna, pangapora neng lè'èrra. Rasulullah abungo mokka' ma'rifat, ropana sè kellap neng ghuluna ka'dinto konco'na peddhâng sè ètegghu' sareng orèng Yahudi. Maka Rasulullah jâgâ ghân sakonè', pas ngoca' orèng Yahudi, "Mat, matè mon satèya kakè, Mat." Iyâ, ghellâ' bânnya' kancana, Mat, mon satèya, wa' kancana ngerro kabbhi. Arè peddhâng mon èsothok dâpa' tello senti terbâs ka budina, Mat. Sapa sè nolonga kakè? Maka Kanjeng Nabi adhâbu kalabân mantep, "Sè nolonga sèngko' Ghustè Allah." Mèreng lafat Allah dâri lèsanna Rasulullah, ngetter tanangnga orèng Yahudi, ghâgghâr peddhâng orèng Yahudi, ètolong sareng Rasulullah, èghântèyaghi ka lè'èrra. Mon satèya, Di. Sapa sè nolonga kakè, Di? Arè mon èsothok tello senti terbâs kèya, Di. Mara sapa sè nolonga kakè? Pas ngoca' sè Yahudi, "Aghâjâ', Mat, aghâjâ', ngoca' aghâjâ'." Carèta ringkes ka'dinto bhâkal bâdâ bâlâ pondhut ibroh. Kadhi ponapa lafat Allah kellar mangetter moso bân kellar maghâgghâr peddhâng moso. Panjhennengngan bân arè kadhâng karèngghângan bi' tatangghâna amarghâ urusan adâ ta' dhuli pabâli. Akhèrra panjhennengngan mondhut kapak, ètompangngaghi ka lè'èrra tatangghâna, ma' tèro-toro tello kalè ngènjhâm adâ ta' pabâli malolo, peddhâng mon sakalè. Mon sèngko' abit rèya kapak ka lè'èrra, sapa sè nolonga kakè? Ngoca' sè ngènjhâm adâ, sè nolonga sèngko' Ghustè Allah. Jhâ' sèngko' kapak. Jhâ' Allah bâdâ. Peddhâng ongghu. Lha, aponapa lafat Allah kalowar dâri lèsanna tatangghâ, ta' maghâgghâr peddhângnga moso, bân ta' maghâgghâr kapagghâ moso? Bânnè lafat Allah sè ta' samè, sè alafataghi lo' samè. Lha, mangkana bâdâ sèttong dongèng, tarètan, è Bhângkalan ka'dinto bâdâ wali, tanto sadhâjâ ajunan ampon ngaghâli. Asmana Syaikhuna Muhammad Khalil ibn Abdul Latif Jembangan Bhângkalan. Lha, sèttong tempo, Syaikhuna Khalil ka'dinto adhingkanan pottra mantona, Muntaha asmana. Muntaha, come here. Ya, nyender. Akhèrra Kè Muntaha panèka ngadhep ka Syaikhuna Khalil, "Abdhina, Abah." Hèdhâ mangkat ka Sorbhâjâ, noro' rapat marè maghribba, dhâggi' mangkat marè asar. Sam'an wa tha'atan, abdhina ngèrèng kasokan. Lastarè asolat asar, Kè Muntaha ka'dinto mèyos ka embong, pas bâdâ dokar karè sèttong. Nojjhu ka palabbhuwân, akhèrra Kè Muntaha ngèrèng ka'dinto dokar. Tanto è palabbhuwân para' maghrib, rapat lastarè maghrib. Lha, jhâman lambâ' tarètan, manabi para' maghrib, parao sareng kapal tadâ' sè operasi. Bingung Kè Muntaha, adâ' remma rèya. Sè bisa adâ' ka Sorbhâjâ, jhâ' rèng rapat marè maghrib, maka bâdâ hatif. Hatif ka'dinto sowara kèng tadâ' orèngnga, sowarana Syaikhona Khalil, sowarana kadhi ka'dinto. "Muntaha, baca bismillah, terrak saghârâna, tabâng rapaddhâ è Sorbhâjâ marè maghrib." Maka Kè Muntaha kalabân meddhem mantep, èmaos bismillah, sambi èkenjhâ'aghi padâna dâ' ka saghârâna, ngambâng Kè Muntaha è attas tasè'na, tandhuk neng è Sorbhâjâ. Terro ngodiyâ? Langsung. Panengngaè, panengngaè. Bilâ dâpa' bâk ka tengnga, meddhem, baca bismillah. Billahi ngambâng jhughân. Kalabbuwân. Bânnè bismillah sè ta' padâ, sè alafadzaghi lo' padâ. Lha mangkana sèttong tempo polè, Syaikhona Khalil ka'dinto karabuwân santrè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Ayo, Tuan Cucu." "Èngghi, yâ." Panyabis abdhina, Kèyaè. Dâ'remma? Abdhina èkabâji'i binè, Kèyaè. Mon la èkabâji'i binè, berarti hèdâ lo' èkendhâ'i bi' binèna. Nyarè laèn, dhunnya ta' salebar daun kelor, ta' mon è Bhângkalan nyarè ka Bogor. Nyo'on sapora, Kèyaè, abdhina orèng lakè' satèya. Apa? Mon hèdâ pajhât aromasa satèya, yâ hèdâ sè nangalaè, asapora ka sè Binè' abdhina sè asabbhâr ka abdhina. Oh, dâ' iyâ. Maka Syaikhona Khalil ka'dinto mondhut kertas. Neng kertas ka'dinto èserrat sareng Syaikhona Khalil sèttong wiridan kalabân serradan mim, waw, sin, ghin. Mim, waw, sin, ghin. Bentus, Bang. Jhâ' sebbhut ka adâ'. Adâ' ta' alèm. Arèya ghibâ molè, dhâggi' bilâ lastarè maghrib, kawirid sampè' isya. Amallaghi du malem bhenteng, insyaallah neng è arè kapèng duwâ' ghulâ oncar-moncar arè, binèna dâteng dâ' ka èdâ asapora. Èngghi, Kèyaè. Èbhâkta polè mon bisa. Lastarè sholat maghrib, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Èbukka' wirid nèka. Ternyata atolès mosèng. Mim, waw, sin, ghin. Mosèng. Mang-mang sè santrè. Mati nggak èpakon awirid mosèng. Tapè karna sè mangkon Syaikhona Khalil, sami'na wa atha'na, ngèrèng kasokan dâ' ka dhâbuna, èpondhut tasbina, èpoter neng è tanangnga, mosèng, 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 sampè' isya, du malem bhenteng èamallaghi, neng è arè kapèng duwâ' ghulâ oncar-moncar arè, binèna dâteng asapora, ècapo' barokana. Angghâna panjhennengngan dhâggi' ngateng malem bisa ngamallaghi. Paranyèng, paranyèng, insyaallah, èrujuk kita tanggung. Bânnè mosèngnga sè ta' samè, sè noduwâghi ta' samè. Sèttong tempo, Syaikhona Khalil ka'dinto polè-polè èrabui sareng pong ghâbâ. Bânnè pong ghâbâ tèngghi. Pong ghâbâ, pong ngampong ka sè è bâbâ. Mangkana jhâ' ler-meller pong ghâbâ nèka ka rèng bâbâ. Arapa ollèna ngampong? Adâ' ghellâng, adâ' ambâ'ân. Arè pangajiân. Syaikhona Khalil katamoyan pong ghâbâ, panyabis abdhina kèya. Apa kafarduwân hèdâ? Abdhina makabina ana' kèya, terros. Sopajâ kabin abdhina lo' ojhân, yâ, abdhina nyo'ona jimat dâ' ka ajunan. Oh, dâ' iyâ. Toju', èngghi, yâ. Maka Syaikhona Khalil polè-polè mendhut kertas, è kertas ka'dinto ètolèsè jimat. Cè' tebbhâk entos kali. Pas èleppet sareng Syaikhona Khalil, pas èjhilid noro' pèngghir, èbuntu' bi' plastik, èsolat noro' pèngghir saèngghâna rapet. Lah, apa napa ma' èjhilid, apa napa ma' èbuntu'? Tako' èbukka'. Lah, apa napa mon èbukka'? Mon èbukka' jimat pas ètèro, malarat ollèna bisa padâ, tarètan. Jimat ta' bisa ètèro, kèng ollèna ta' bisa ètèro, ongghâl rajhekkè. Bhender. Rajhekkè ta' kennèng tèro, makkè lakona bisa ètèro. Ta' parcajâ, Pak Saliman marabu Kè Malik Sanusi dâri Bondowoso, acerama sajjhâm 3 juta. Tapè mon jhâ' abdhina dâri Gapura, acerama sajjhâm 500. Apana sè bhidhâ, mara? La acerama padâ sajjhâm, tapè 3 juta ka 500. Mangkana bhâdhân kaulâ mator, ta' osa ngonjhâng penceramah takèr jhâu, 3 juta ollè sakalèyan, ngonjhâng abdhina 3 juta kellar lèma kalè. Dâri lo' tello' to' pètto' satos nyaibu. Lha mangkana bhâdhân kaulâ mator, jimat ta' bisa ètèro. Mangkana dhân kaulâ è compo' ka'dinto satarètan duwâ' padâ lakè'. Satarètan abdhina ka'dinto duwâ' padâ lakè', kaka' dhân kaulâ ka'dinto abâk adhu konèng sakonè'. Lha, tamaso' pasèn sè ètarèma èngghi ka'dinto ambu nyoso. Mangkana ajunan mè' terro ambu nyoso ka compo'. Kèng biyasana sè ampon kalastarèyan panèka sè ambu nyoso mon na'-kana' kènè', mon la rajâ kadhi panjhennengngan jhân dhâddhi, Ma'. Jhâ' rèng kèpa' salajâna ngallè ka salajâna. Lha, karna dhân kaulâ andi' kaka' bisa ambu nyoso, maka ana' sarèyan dhân kaulâ ècabisaghi dâ' kaka', sèttong nabâng semma', kadhu kalèna nabâng modâ. Akhèrra dhân kaulâ ka'dinto ollè aèng tangghung sakadhi ka'dinto, pas è dâlem bâdâ kertassa atolès ayat Al-Qur'an ècongngep bi' dhân kaulâ. Mon dâ' iyâ dhâddhi kèya sèngko'. Lha, alhamdulillah, barokana du'ana kaka', aèng ka'dinto ghi' ta' èènommaghi ka ana' sarèyan dhân kaulâ, langsung ana' sarèyan ta' endâ' nyoso, karna ana' ampon ambu nyoso, èghântè bi' dhân kaulâ. Kella pandâ ka pajhât, mangkana èpamma jhâ' èghântè. Lha, sèttong tempo tarètan, pas bâdâ tatangghâ entar dâ' compo'. Sè tatangghâ mator, "Kaka'na bâdâ, Cong?" "Pangapora, manabi è compo' abdhina ka'dinto biyasa bi' tatangghâ èkoca' Kacong." Ta' rèng polana è Mekkasân dhân kaulâ èkoca' Al-Mukarram, masyaallah. È compo' abdhina ka'dinto bânnè kèyaè, bânnè pottrana kèyaè. Kèng la potongan model kèyaè. Masalah bâlâ. Manabi ta' parcajâ, panjhennengngan amaèn ka compo' dâpa' temparè. Ngènem. Kèng nyango. Nyango adâ' bâriyâ. Lha, è tèmorra compo' ka'dinto bâdâ lènjhâ'ân, lèbâddhâ tatangghâ manabi lèbât ngoca' sapanèka. Lèbâddhâ dâri kowa. Oh, bus kèyaèna. Marèna bilâ palèman mè' apanggi bi' tatangghâ pas ngoca' polè, "Dâ' emma kaonjhângan, Dir?" Ngelto' kèyaèna. Yâ, Kèyaè Haji mantap. Iyâ, nèka larangan, Pak. Mala bâdâ tatangghâ sè rojo' ka dhân kaulâ pas ngoca', "Mènta nabbhuwân niku." Dhâri kan tokang tabbhu. Lha, maka tatangghâ ka'dinto mator, "Kaka'na bâdâ." Panjhennengngan bhuto ka kaka' ponapa? Enjâ' ko' ma' ambu nyoso. Manabi ghun ma' ambu nyoso, ta' mabi ka kaka' ngèrèng alonto. Dan kaulâ langsung maso' ka dâlem roma sambi mèkkèr, "Pangasèlan mon tapèya." Yâ, pangasèlan. Lha, aèng sè dhâri kaka' ka'dissa' ècongngo' bi' dhân kaulâ, dâlubângnga ghi' bâdâ. Akhèrra bi' dhân kaulâ èangkès, èyallè ka aèng sè anyar. Adâ' bhândhâna mon sadhâjâ. Kèng hasèl mestè. Akhèrra sareng abdhina èyatorraghi ka tatangghâ, nèka langsung èlommaghi, insyaallah langsung ambu nyoso. Ta' dumadiyân, ghulâ kabbhi moncar arè, dâteng tatangghâ ka compo' pas ngoca', "Ma' jân sara compa'." Lha mangkana bhâdhân kaulâ mator, jimat ta' bisa èbukka', karna jimat makè ètèro, ollèna ta' kèra pancet. Lha mangkana sareng Syaikhona Khalil, jimat ka'dinto èjilid, tor jhughân èbuntul plastik pas èsonat, tako' èbukka' bi' pongghâbâ. Lha akhèrra bi' Syaikhona Khalil anèko pongghâbâ, sabâ' neng è addhep bâdânna. Insyaallah, dhika makabin ana'na lo' kèra ojhân. Èngghi kèya abdhina ngambri barokah nyo'ona èdhi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lekkas bân pandhâ' carèta, dâpa' dâ' ka acara, alhamdulillah, ma' takerrèsè, ghuntor keddhep, tadâ' sakalè. Sè nyamana langngè' sèrendhâng tèra' tar-kataran. Akhèrra pongghâbâ panèka tekka hajhât makabin pottrèna, è dâlem kabâdâ'ân cè' terrangnga, tadâ' ojhânna. Ollè tello arè dâri acara, pas nget-enga' dâ' ka jimat sè cekka' neng addhep. Pas èpatoron bi' pongghâbâ. Penasaran ka essèna, jhâ' ma' cè' mandina pas èbukka'. Lha akhèrra èbukka' jhung lèlè, tako' beddhâ. Dhâng èbukka' ropana bânnè atolès ayat Al-Qur'an, bânnè atolès dzikir, pangapora, tolèsan Syaikhona Khalil neng kertas ka'dinto atolès, "Bhendher pongghâbâ rajâ." Bisa dhâddhi jimat, tarètan. Padahal sè nyerrat Syaikhona Khalil. Padahal sè èserrat bânnè dzikir. Manabi panjhennengngan jhâ' di-undiyân makè di panjhennengngan rajâ'ân polè. Entah karena jhâ' tolès, rajâ, sabâ' nèka terros. Angèn tandhâs, ghenna' bân ghuntorra. Arapa? Bânnè tolèsanna ta' padâ, sè nolès ta' padâ. Sakèng-bingkèng. Syaikhona Khalil Abdullah. Ka'dinto ghâdhuwân haddam. Haddam ka'dinto ca' Arab khaddam, artèna pangladhin. Dhâddhi Syaikhona Khalil ka'dinto ghâdhuwân pangladhin santrè sè biyasa marènta bân aladhinè Syaikhona Khalil neng dâlem. Manabi Syaikhona Khalil ongghâ dâ' langghâr, maka katètèyan ka'dinto sè abâliyaghi santrè. Manabi sèttong bân mandhâr ta' èlang santrè. Jhâ' rèng adâ' haddam, ma. Lha, sèttong tempo Syaikhona Khalil ka'dinto adhikana haddam, ma, "Cong, abdhina, ghi, hèdâ mangkat ka pasar, ajhuwâl manjhilân." Onèng manjhilân, ta'? Ghi, lerres. Hèdâ mangkat ka pasar ajhuwâl manjhilân, tapè sabellunna hèdâ mangkat dâ' pasar, bitong ghâllu manjhilânna bârâmpa. Maka sè santrè panèka mator, "Nyo'on sapora, Kè, abdhina lo' onèng tong-bitongan, Kè." "Apa? Polowan taon kakè abhâktè ka sèngko', Cong, mè' ta' tao tong-bitongan bâlâkka'?" "Nyo'on sapora, abdhina èmo abhâktè ka ajunan, Kè." "Yâ, tèghâlè bi' sèngko' èbitongngaghi, na." Maka sareng Syaikhona Khalil èbitongngaghi. Arè manjhilân sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu', sanga', 10. Arè manjhilân 10, mon paju sèttong karè sanga', kaènga'è. Èngghi, Kèyaè. Mangkat santrè dâ' pasar, tako' loppa dâpa' dâ' pasar, manjhilân èkawirid toro' jhâlân, manjhilân 10 paju sèttong karè sanga', manjhilân 10 paju sèttong karè sanga', manjhilân 10 paju sèttong karè sanga'. Lha, sèttong tempo, santrè ka'dinto mèreng kabhâr, ca'èpon Syaikhona Khalil mèyosa ka Mekkah, maka santrè ka'dinto tamba berrâ' pèkkèr. Lha, ta' dumadiyân, kèngèng pan-saponapan arè Syaikhona Khalil mèyos ka Mekkah Al-Mukarramah, sè santrè neng pondhuk tamba berrâ' pèkkèr, karna emba ka Syaikhona Khalil, emba ka tètèyanna, tako' ta' sè Enga' ngatengnga malem ta' dhuli ngèdhâ tèdung, enga' ka Manjilan 11 karè 9, akhèr teptep bârâ' èbâca sambi mèddhem, Manjilan 11 karè 9, Manjilan 11 karè 9, Manjilan 11 karè 9, mella' ètemmo bâdâ neng lènjhâ Ismail è Makkatul Mukarramah, ngejjhit Syaikhul Khalil. Dhâddhi, iyâ, yâ, Manjilan, yâ. Manjilan, yâ. Asolat, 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 marèna molè, yâ. Èngghi, ghi. Pas santrè panèka asolat duwâ' raka'at, lastarè asolat duwâ' raka'at, èkhitab sareng Syaikhul Khalil, hèdâ molè, urusan sendal, lo' osa pèkkèrè. Lho, abdhina sè palèmana kadhi ponapa, Kèyaè? Lho, remma ghellâ' sè hèdâ mangkat dâ' iyâ, Cong? Nompa' Manjilan, yâ. Iyâ, bâca Manjilan, lho. Èngghi, ghi. Èngghi pamèddhem polè neng lènjhâ Ismail, Manjilan 11 karè 9, Manjilan 11 karè 9, Manjilan 11 karè 9. Mella' ètemmo bâdâ neng Dhempangan Bhângkalan è kamar pondhugghâ. Pa'-bapa' hafal tèngghi. Manjilan 11 karè 9 dhâggi' amallaghi. Teptep bârâ' ètemmo mèddhem mella' ètemmo bâdâ neng kandhângnga. Bânnè Manjilan sè ta' padâ, sè alafadhaghi ta' padâ. Lha mangkana anglèbâdhi bulân Molodda, makalar moghâ bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ pandu'a ka'dinto dhâddhi mandiyâ, saèngghâna bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ lebur asholawat dâ' ka Rasulullah, saèngghâna bisa akompol lagghu' neng sowarghâ, tor jhughân kèngèng syafa'at dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ, sabhângsa saagama sapotora'an hadakumullah. Tanto coma saka'dinto ponapa sè bisa bhâdhân kaulâ atorraghi, korang langkongèpon anyo'ona sapora'aghi. Insyaallah laèn bâkto bisa apangghi, maka ta' langkong onjhângngaghi, pong-pong osoma Maulid Nabi. Dhâddhi pola ajunan lesso sè nyabisa dâ' Sumenep, bisa via online. Mangkèn jhâman bengkèn, mangkèn jhâman kerrèn, sadhâjâna serba online. Mellè sarong online, mellè kalambhi online, mellè songko' online, nyarè binè online, ngonjhâng kèyaè online. Dhâddhi panjhennengngan cokop ngubungi nomer bhâdhân kaulâ 081 998 956 968, dhâggi' bhâkal èangka' sareng admin bhâdhân kaulâ. Baik, selamat pagi, ya. MNG Lovers di sini. Apa yang dapat saya bantu Bapak, ya? Panjhennengngan cokop nyebbhut arè, tangghâl, bulân, jhâm, tor jhughân acaraèpon. Manabi bhândhungan, abhâreng bi' acara sè laèn, maka otomatis bhâkal tertolak sareng sistem. Karena ka'dinto pon aropa aplikasi. Tapè manabi ta' bhândhungan, artèna ta' tabhâreng bi' acara sè laèn, maka deal panjhennengngan ngatorè abdhina via online, maka kodhu mèlè sèttong è antara duwâ'. Ponapa? Transfer apa bayar di tempat? Nèka insyaallah mangkèn pakalèbun mèlè sè bayar di tempat. Dhâddhi parlo talaè ongghâ, maka ta' langkong jhâ' pakaloppa bân ongkirra. Nèka teppa' sè COD. Maka nyo'on sapora sambi aghâjâ, karna orèng acaramah ka'dinto abâ' malarat. Mangkana engko' sabâb larang. Aponapa ma' bhâdhân kaulâ mator malarat, orèng acaramah ka'dinto manabi rè-lèrè ghâllu, ajunan mèdhâ sadhâjâ. Manabi ta' santa' ghâllu, engko' campolèyaghi. Èdingngaghi, sapa sè ta' abhâjâng naraka, mon parlo Allah Ta'ala nyadhiaghi naraka khusus kaangghuy orèng-orèng sè ta' abhâjâng, ngèdhing kopèngnga. Bâh, nyaot sè budi, san-mèsan, Kè. Lucu, ta' lucu? Mangkana sakalèyan nyo'on sapora sambi aghâjâ, malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kèngèng manfaat barokah istiqomah, lanjhâng martabhât bârâs salamet jhughân tekka hajat. Akhèrèpon abdhina al-faqir ila rahmati rabbihil qadir, Munzir Nadhir Jundullah, ngatorraghi nyo'on sapora atas sadhâjâ kacangkolangan tèngka pola, tor jhughân katoppalan totor bhâsa, amarghâ abdhina manossa biyasa sè ta' bhâkal sèsèp dhâri sala bân dhusa, manabi lerres murni dhâri Allah sè Maha Kobâsa, manabi kalèro dhâri budhuna abâ' kèng ta' èghâressa. Syukran wa dumtum fil khairi wan najahi wal barakah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.